Nomor 8, Bapak. Nane bae nomor Bapak Tuan. Lemaq aru udah mulai naik, eh. Sudah mulai pituq ada balu kasih Bapak. Saq milenial pengantin, rambut nih, cewek saq kawin baru, eh. Araq-araq 10 Bapak Tuan dah beli karcis, insya Allah mau. Nggak usah pagi-pagi, Ayah, ya. Inilah pepadu terhebat kita. Pepadu andal. Luar biasa. Dia bintang kita saat ini. Baru sekali juga kering-kering tiang. Saq untuk lemaq aru juga. Paguyuban Orang Tekel Mekar.